Оьрсийн яздархочо Лев Толстойс аьлла: нохчийн мотт уггаре а хазачу, хьал долчу меттанех цхьаъ бу, нагахь кхоччуш иза хууш хьо велахь. Дика хаьа ала таханлерчу хьолаца дуста вай хӀуттур дац, амма хӀинца ша болчу тӀегӀан тӀехь бисийта дуьхьа, цу маттах шайн дахаран къилба а дина цӀархазмана а доцуш, леррина къахьоьгуш баьхнарш хӀинца болчу берриш а билгалбаха 20 стаг бен карор вац. И терахь кӀеззиг ду. Къам шашах, мотт шашах хила йиш йолуш дац. Дерриге а вовшах доьзна ду. Иштта дуйла вайн тоьшаллаш а далош, сан программехь дакъа лецира цу маттах бакъволла а дог лозуш, цу некъаца къахьоьгуш болчара. Вай кхиндолчу къаьмнашна хьалха, вай тахана вешан мотт болуш, вешан гӀиллакх долуш, вешан ламасталлин культура йолуш, вай къам ду-кх, тӀаккха дуьненна хьалха вай цхьа мехалла ю. Вай и дац-кх, хӀара нохчийн къам ду-кх аьлла, вай тӀаккха оцу метта и культура, и башхалла вай лелош дацахь, дуьненан культурина, дуьненна вай оьшуш дац-кх, вай тӀаккха изза цхьа къам ду-кх вай, къам дац вай, цхьа адамаш ду-кх вай. Вай вешан и къоман тайпанал башхалла вай ларъеш мел ду, вай дуьненан хьесапехь, историн хьесапехь цхьа маьӀна ду вайн. Ткъа и лелочуьра дӀадаьлча вайх хӀун дийр ду? Вай хьанна оьшур ду? Дуьнен чу адамаш кхуллуш, массарна шен-шен мотт белла. Царна юкъахь массарел хьоме суна сайн ненан мотт хета. КӀоргера и хьо бийца велча, хьо цуьнга ладегӀа хӀоьттича, хьан дагна и беза белча, хаалахь, хьо нохчо вуй. Дукха масалш ду школехь нохчийн меттан урокашка бераш ца оьху. Цара билгалдийриг нохчийн матто тхуна цхьа а тайпа гӀо дийр дац, я и хааро а, боху цара. Вайн берийн цхьаболу дай-наной оцу шайн бераш муьлхха а мотт Ӏаморна реза хуьлу, амма нохчийн мотт емал буйта. Цу хиламна дуьхьало ян нохчийн мотт хааро йиъна юьхьӀаьржо со лан гӀортарх цхьана а кепара ца карий суна. Сайн зеделларг аьлла ас, Нохчийчу механа, йохк-эцарна чу мел деанчу адамо нохчийн меттан дешнаш Ӏамадо, сагӀа доьхуш болчара а цхьаьна. Ца хуург хоттуш, хуург кехат тӀе яздой, вай оцу вешан маттах там бан гӀерташ къахьоьгуш го уьш. Ткъа вайна стенна эхь хета те и бийца а, и бовза а? Хаттар айделлачохь лаьтта. Хьох академик хила а, ца хила а тарло. Тарлой, хьо дика доьшуш велахь, хьо дика кхеташ велахь, хьо академик хир ву хьо. ГӀараваьлла спортсмен хила а, ца хила а тарло хьо. Хьо хӀокху дуьненахь нохчо а хилла, нохчи а хилла чекхвала везий хьо? Нохчийн доьзал дахила везий хьо? Цхьанна кхано тахана-м ахь цуьнан чот ца йо, жимах волчу, ворхӀалгӀачу класс, ахь ма бохура, уьтталгӀачу классехь волуш. Со цхьана хенахь цхьана ден ваша хир ву-кх. Цхьана хенахь соьга цхьана вешин кӀантах жоп доьхур ду-кх, сайн доьзалх жоп доьхур ду-кх бохуш, тахана цо и ойла ма ца йо. Амма цхьа де тӀекхочур ма ду цунна и. Велларг муха верзо веза те бохуш, ялийнарг муха ерзо еза те бохуш, несаршца, марзхошца хӀун лело деза те бохуш. ТӀаккха оьшур ду-кх цунна, тӀаккха оьшу цунна нохчийн мотт, тӀаккха гӀиллакх, тӀаккха кхин хӀун гӀиллакх лелор ду цо? Велларг дӀа мича гӀиллакхашца верзор ву цо? Нус мича гӀиллакхашца ерзор ю цо? Марзхошца хӀун гӀиллакх лелор ду цо? Здравствуйте, привет бохуш лелар ву иза? Оьрсашна-м, оьрсаша, хӀора къоман ма ду шайн гӀиллакх. Ну, тахана аса малхбузехь уггар деза лоруш долу гӀиллакхаш. Тахана хьуна и гӀиллакх дуй? Тахана оцу центральный передача, оцу «Пусть говорят», ва хӀара, важа, цигахь дуьйцуш долу хӀуманаш нохчийчунна акха хӀуманаш дац, тахана оцу тӀе кхача гӀерташ дуй вай тӀаккха? Нохчийн историн хиламехь кху чу тӀом бахьаш мел веанарг шайн къоман матца йогӀуш йолу цӀераш вай ярташна а тохкуш, шайла тӀехь ларъюьтуш бахара. Цара ма-тахкара и цӀераш хӀинца а йолуш ю, лелош ю, кхин меттаххьа янза. Баьхканаш тоххара дӀабахана, цул тӀаьхьа вай баккхийчара ма-аллара байт-берда баьхна, амма кхин хийцаделла хӀума а ца го. Цара ма-тахкара монголийн а, тюркскийн а, оьрсийн а, украинийн а, немцойн а, японийн а вай махкахь яа йоцу цӀе яц. И цӀераш хийца ойла йолуш я вай а дац. Ткъа хаза хир дацара вешан маттахь, нохчийн маттахь уьш хилча. Вай кхалхинчу хенахь массо а яртийн цӀераш хийциний? Кхалхинчу хенахь. ХӀумма доцу ма хетара-кх иза. Вайн тахана вай дукха чот ца йоккху, но Гуьмзан кӀоштахь Комсомольская юрт ю-кх, цуьнан хуьйцур яра аьлла, дага а ца догӀу вайн, догӀу? И хьалхалера цӀе яц иза, хӀинца вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дохийначу хенахь тиллина цӀе хила там бу, я цӀа даьхкинчу хенахь тиллина иза. И нохчийн мотт хила езар, ца езар бохург вай чот ца йоккху вай цу, йой. Амма вай кхалхийначу хенахь цӀераш хӀунда хийцина? Цкъанарахь вай юхадало кхалхийна дацара, хӀетахьлерчу Ӏедалан хьесапашца. ШолгӀа делахь, 1000 шо даьлча, хӀокхарах цхьаъ метта а ваьлла, юхавеача, хӀокху нохчийн цӀе хилча, хӀара нохчийн меттиг, нохчий баьхна меттиг хуьлу хӀокхунах. И лар дӀаяйа дина хӀума дара-кх иза. И юьртана туьллуш йолу цӀе кӀезиг хӀума ма дац, цуьнца юьсуш ма ю истори. Ткъа вай тахана хӀинца Новый Энгиной яздина ду-кх вай догӀу. Новый Энгиной. Нохчийн маттахь муха ю цуьнан цӀе? Керла Энгана ю. Вай тӀаккха Керла Энгана аьлла тӀеэцна йоьсна и цӀе иштта яздина хила ма еза. Керла Энгана. ЦӀе цхьаъ бен хуьлийла ма дац, дуй? Сельментаузен, я юьртан цӀе ю-кх. И юьртан цӀе ца евзаш шуна, Сельментаузен, оьрсийн маттахь язйо. Вай хӀара немцойн цӀе ю те аьлла дагадогӀу, догӀу хӀара? Вай немцойн маттаца йоьзна ю те хӀара аьлла? Нийса яздина яц-кх и цӀе. Сельментаузен. Нийса аьлча, хуьлу. ТӀаккха цхьа маьӀне йоьрзу и цӀе. Оцу юьртан цӀе я нохчийн маттахь хила еза, тӀаккха оьрсийн маттахь иштта дӀа а яздеш. Я оьрсийн маттахь хила еза. Вай Нижний Новгород вай дӀаяздечу хенахь, нохчийн маттахь дӀаяздеш, лахара керла гӀала аьлла дӀа ма ца язйо вай, язйой? ДӀо вайн Теркйистехь Радужная юрт ю-кх. Вай нохчийн маттахь тӀаккха яздеш, Стела-Ӏода цӀе язйийр ма яцара цунах? Стела-Ӏода аьлла язйийр ма яц вай? Вай кхин цӀе яцахь, Радужный аьлла дӀаяздина-кх иза, вай иштта яздина а ю иза меттахь. ЦӀе гочъеш яц. Акхаяр санна, и ца баьлла бацалахь, боьжна бац стигалара, эцна бац базарахь, цхьаьнггера а юхалург баьккхина бацара, кхоьллина хилла и вайн дайша азаллехь. Ас лору дуьнен чохь мел долу меттанаш, нохчийн мотт гуттар а санна оьзда дозалла. Ӏожаллин цамгаро дӀалаьцна меттахь Ӏаш, цу маттахь дийр ду ас весет доьзалле. Цу маттахь дуьххьара нанас со хьаьстина, цу маттахь некъа дош дадас а кхайкхина, цу матто уггаре а гергара сан сина, со генахь цхьа а вуьтуш, дог-ойла айина. Вай дукха дуьйцу нохчийн мотт гӀуллакхан мотт хила дӀахӀотта безарх лаьцна. Пачхьалкхан мотт бу аьлла дӀакхайкхийна хилча, иштта хила а догӀу. Уггаре а хьалха электронный зорбанан хаамашкахь, барт йозанан а меттанашкахь, нохчийн литературни меттан нормаш ларъяро а дукха гӀо дийр дара вайна. Вай Ӏилман академехь пайде семиотика отделан белхалоша компьютерийн лингвистика а, программин локализаци а декъахь беш болх бу нохчийн мотт Word программа чу баккхарехь. И санна долчо гӀо дийр ду нохчийн маттаца болх бечарна. Цо хьалха дуьйна дӀа оцу компьютерш тӀехь, вай нохчийн махка компьютерш кхаьччахьана дуьйна дӀа оцу компьютерш тӀехь кхиъна. И болх бина ву оцу компьютерш тӀехь тӀаккха, оцу аьтту борх хьалха дуьйна дӀа дара-кх иза, оцу текстовый редакторш чохь текст набирать ечу хенахь, гӀалат ваьлча, оьрсийн маттахь кхечу метташкахь, цо кӀел сийсаз хьокху цхьа аьтту борх. Делахь, хӀетахь дуьйна дӀа дагадеанера суна, делахь нохчийн маттахь иштта хӀокхо дӀаӀар ма аьтту бара, ма дика хир дара аьлла. ГӀезалоша, татарша, шайн мотт Microsoft Windows локализаци йина, Word локализировать йина, иштта аьлла цара хаам бича, церан сайт тӀе ваьлла хьаьжча, Академия Татарстан. Цара полностью ша берг шайн гӀуллакх динера-кх, тӀаккха муха хӀун дара теша аьлла, цу тӀе хьаьжча церан сайташ тӀе. Институт создать йина хилла, научно-исследовательский институт прикладной семиотики аьлла. И болх бан. Цигахь шорта Ӏилманчаш вовшахтоьхна, 1973-чу шарахь буьйлабелла, цара и пхи-ялх шо долуш чекхъяьккхина шайн. И хаам хезча, тӀаккха делахь хӀара-м нохчийн а хила дезара, хӀуъа дина дан дезара хӀара аьлла, райкомца дагаваьлча, кхуза ван а веана академи, хӀокхара чӀогӀа делахь вай къоман оьшуш хӀума ду аьлла. ТӀаккха Шахрудди цунах кхета а кхетта, иштта иза отдел вовшахтоьхна, и пхи-ялх стаг хьаэца хӀума аьтту а бина, и кегий нах хьаэцна, уьш Ӏамош, нохчийн мотт цхьана харш чохь ца хилора, цхьа жимма цхьана шина шарахь тӀаьхьатеттара оха беш болу болх, и нохчийн мотт нисбан безара аьлла, цкъа хьалха компьютер чу. Иштта дӀадахара хӀара гӀуллакх. Кхузахь кхоьллина йолчу нохчийн тезариус веб-программо таро лур ю нохчийн маттахь дешнийн синонимашца, иштта вовшашца зӀенаш йолу кхетамаш билгам бен дешнашца а болх бан. Нохчийн мотт Word программи чу баккхаран белхан хьолах дийцича, дукха хан йоццуш вай махкахь кхаж тасар дӀадаьхьира, къаьсттина тӀаьхьарчу деношкахь жигара долуш. Цу хилам тӀеӀаткъам бан йиш йолуш болчу коьрта офисера кхоллархоша цигара цхьа хаам бира, шайна и гина хилар, шаьш и тидаме эцна хилар хоуьйтуш. Амма кхин кхачаме жоьпаш цкъачунна делла дац. Цу хьокъехь вайна диснарг хьежар ду. ХӀинца наха тхуна ца моьттучу тайпа, 10 эзар сов кхаж тесна оцу проектана. И нохчийн мотт компьютер чохь хила безара, и чӀогӀа оьшуш хӀума дара, и къоманна оьшуш хӀума ду бохуш. Массо а меттера нохчий меттах бойла. Ахь дуьйцург нохчий боцуш кхечу къоман наха а кхаьжнаш йиш оцу проектана. ЧӀогӀа хӀинца и чекхдаьлла, хӀинца оцу хӀумано дог токхдина тхан, хӀинца оха кехат яздина академин цӀарах оцу президент Microsoft. Иштта хӀара чекхделла тхан, хӀинца тхуна аьтто ло и нохчийн мотт цу чу билла аьлла. ХӀинца хуур ду-кх цара хӀун олу. Вай къоманна наха хьадийцарехь, и кхаж тосуш болу нах, аша тесна хир бу, ахьа элира-кх ахь тесна аьлла. Цигахь комментарий хӀитта аьтто бу оцу кхаж тосучу хенахь. Наха шайна хеташ дерг ала аьтто бу цигахь. Наха цигахь мел аьлла долу хӀума дуй, оцу хӀумано, делахь хӀара ма чӀогӀа тайна нахана, ма чӀогӀа кхайкхи цара тхо, и цу тӀехь болх беш. Делахь хӀара-м чӀогӀа буьйсанна ца вуьйшуш а бан безара хӀара болх. Но тхайга далуш дерг тхо дина дойла хӀинца Microsoft аьлча, кхидӀа а бийр бу-кх оха и болх. Мотт кхиаран дуьхьа оьшурш дукха ду. Тайп-тайпанчу кхеташонашкахь, телевиденехь, зорбанехь, меттиг яьллачохь и хьехош бийца беза. Ӏедалан тӀегӀанехь уггаре а хьалха тидаме эца дезарг берийн бошмашкахь нохчийн мотт Ӏамор ду. Школазхойн дешаран учрежденийн барам де дийне даларца вай гӀаланашкахь, ярташкахь сов болуш хилар тидаме эцча муххале а. Берийн цӀийх чӀурах боьлла хилча ненан мотт, царна дика хууш болчу оцу меттан бух тӀехь хир ду кхидолу меттанаш Ӏамор а. Мотт иза вай дайша вайна дина совгӀат ду ала мегар долуш ду, хӀунда аьлча иза цу чохь мотт бийцарах долуш дац, оцу матта чохь вай истори ю. ТӀаккха оцу истори вайна хууш ца хилча, и вай дайша вайга схьакховдийна болу некъ бицбар санна хуьлу-кх иза. Вай культура эр ду-кх оцу матта чохь хуьлуш ю. ТӀаккха вай культура вай йицйичи, иза тӀаккха вай дай бицбар санна хуьлуш ду-кх иза, да. Делахь метта вай хазал дуккха къаьмнийн меттанаш ду, делахь вай нохчийн мотт шен башхаллашца къаьсташ бу-кх иза, бийцар, тӀаккха бекар цуьнан шатайпа хуьлуш ду. И мотт кхиош къахьегнарш муьлш бу аьлча, уьш къахьоьгуш берш вай поэташ, яздархой бу. Цара оцун меттан хазалла, тӀаккха цуьнан бекар, тӀаккха цхьаммо яздича, цо аьлларг ма чӀогӀа ду, кхин иштта алалур дуй те аьлча, кхечун произведени Ӏан йоьшучу хенахь кхин а чӀогӀа аьлла хуьлуш хуьлу иза. ТӀаккха цо гойту-кх иза вай мотт мел чӀогӀа ницкъ болуш бу. ТӀаьхьарчу хенахь, бакъдерг дийцича, кегийрхоша маттаца долу гергарло мелла а хердина, цуьнан бахьана хӀун ду аьлча, тахана дерриш дийнахь, тӀаьхьарчу хенахь, и миччахь кхечу луларчу республикашка эр ду-кх вай, цига деша дӀасабоьлху, цигахь оьшуш бу коьрта оьрсийн мотт бу олий, тӀаккха цунца долу гергарло дӀахадош. Делахь вай къам ду бохуш, вай къам хилчий, къам хуьлуш дац цунна и мотт ца хилча. И хьо мотт хьо буьйцуш вацахь, къам дайна лоруш ду-кх. Оцу маттах лаьцна дуккха вай яздархоша аьлла а аьлла, тӀаккха Сулейманов Ахьмада аьлларг цхьа билгалдаккха луур дара суна, цо аьлларг хӀун ду, мотт а, тӀаккха даймохк, халкъ уьш цхьаьна хуьлуш ца хилчий, къам хир дац аьлла. Цундела и мотт хууш хилар, тӀаккха и Ӏамор, иза вайн дозалла ду. Бераш суьйре гӀертах герга, чу ца доху арара. Цара чӀогӀа некъ бу тергал, юрта боху гӀалара. Нана яхна базар йолчу, дуьхьал аьлла совгӀаташ. Тайник, сигӀаз, чӀургийн кочар, батарейкаш тӀехь ловзаргаш. Нана хьелуш сагатделла, жимачу берсас беттамохь. Мама, мама, хьо хьелехь, ловзарг лоьхуш гӀали чохь, Ӏаддайти нехан ловзарг, сих ца кхача вайга чу, хьо цӀа йиъчи оха тховса, доккха ловзарг хӀотто ду. Иза бохуш шина йоӀа, тхуна эшац тайнигаш. Мама, мама, хьо цӀа йолахь, чӀогӀа синтем байна тхан, эццахь гучу ели нана, бераш мара деттало, бохуш, мама, ахь хӀу йиъна, хӀораммо хаттарш до. Нохчийн меттан хьехархочуьнгахь онда ницкъ бу. И мотт безийта а кхидӀа йолчу ханна, цунах дог дузийта а. И хууш, шен хӀора урок жоьпалле кечйича, берийн эзар хеттарш къовла кайийр яра. Дукха филологашна, яздархошна, Ӏилманчашна тӀеӀаткъам бинарш хьехархой бу. Цара онда гӀо лаьцна адамийн кхолламан некъахь кхидӀа шаьш схьалоцу некъ берашка билгалбаккхийта. Суна ала луур дацара, и дӀаболуш бу аьлла, хӀунда аьлча богӀучу безамца, баккхийчу кхиамашца оцу кегийрхоша тахана олимпиадашкахь цара йохуш йолу меттигаш чӀогӀа мехала хета суна, хӀунда аьлча муьлхха произведени Ӏамаяр царна мехала дуй хаьа царна, шайна и оьшур дуй хаьа царна, и олимпиадаша цара доккха дакъа дӀалаьцна вайн нохчийн мотт кхиорехьа. ТӀаккха и тайп-тайпана гуш йолчу оцу передачашкахьа и безам алсам болу аьлла хета суна цкъа делахь. ШолгӀа делахьа, хӀинца суна сайн балха тӀехь кхиам хета соьга, масийтта дешархо тӀе а веана, иштта хьехархо бахьана долуш безам буьду оцу нохчийн матта тӀе аьлла, сайга алара чӀогӀа мехала хета суна, и боккха кхиам хета суна. Таханлерчу дийнахьа суна со йоккха езаш дерг оцу дешархойн, оцу нохчийн матте болу безам алсам болу аьлла хета суна. Нагахь санна и мелла а кӀезиг бу аьлла хеташ хилча, хӀинца оьший, ца оьший аьлла хаттар хоьттуш, и наггахь бен хьалхалерчуьнга хьаьжча, наггахь бен и хӀуттуш а дац. И хаттар хоьттуш, Сулейманов Ахьмадан дешнаш ду-кх чӀогӀа хаза, хӀора хӀуманна ший-ший дӀадиллинчу санна дешнаш ду-кх цуьнан, «Дахаран генаш» поэми тӀера вай хьаэцча. Цуьнан ду-кх, меттанаш Ӏамо деза, массо а мотт а Ӏамабан беза. ТӀаккха оцу меттанашкахьа воккха веза со хьуна хуучу, кхечу къаьмнийн меттанех, хьайниг бицбеш Ӏамо дезна хьуна уьш ца моьттинехь, аьлла, чӀогӀа хаза дешнаш ду. Ненан мотт хилла вайна, болуш бу, хир а бу, нохчийн мотт мел буьйцу дехар ду къам. Матто ца ходуьйту уьйр, марзо, гергарло, цу маттахь белало хӀора а лам. Ткъа царна дуьхьала вайн дегнаш делало, эшаршца иллешка уьш хьосто вай, уьш ца гуш геналлехь са хала дегӀало, яцаран тачанаш вайн нанойн дайна. БӀаьвнаш, тархаш, церан мотт бовзуьйту, буьйцу и даго са, буьйцу и се. Чарташ цу маттахь дай кхайкхам хозуьйту, хьо дицдан ца лаахь, мотт биц ма бе. Ду цуьнца вай къоман ламасташ, гӀиллакхаш, ворхӀе денен цӀераш цу маттахь ю. Цу маттахь къамел деш даймехкан аганаш техкане техкаш ду, техкар а ду. СоӀип-моллас, Дела реза хила цунна, олуш дара аьлла ду: «Ӏарбойн мотт Ӏамабелаш, ийманан мотт бу шуна и. Оьрсийн мотт Ӏамабелаш, шайн хила долларг хуур шуна. Нохчийн мотт Ӏамабелаш, гӀиллакхийн мотт бу шуна и. Ингалс мотт Ӏамабелаш, бахаман мотт бу шуна и», — аьлла. ДӀабевлла хьекъалечу, хьикматечу наха цу тайпа весеташ дуьтур дацара вайна, нагахь санна цо цхьа бохаме тӀаьхье вайна юьтург хилча. И хууш, хӀоранна а тӀехь ду и Ӏалашбар. Тахана и мотт шен декхарш кхочушдеш бац-кх буьззина. Мичахь бу и? Иза доьзалехь бисна, иза бийца. Барт буьйцуш лелабаьлла. Ца баьлла йозанца-м. Йозанца дерг жима хало ду. Мотт мотт хаар дац, нагахь санна хьуна йозан мотт ца хаахь. ТӀаккха йозан мотт хаа, кхоччуш урокаш хила еза ишколехь бераш доьшуш царна. ТӀаккха цул совнаха къаьмнийн, муха ду аьлча, вай санна долу даккхийчу къаьмнийн, хӀетте хӀинца доккха къам ду ала лаьа суна вай, хӀунда аьлча 2 миллионал вай тӀехдевлла долу дела. 2 миллионал тӀехдаьлла долу къам жима къам ма дац. Вай республика хӀунда кхоьллина ю, Нохчийн республика? Вай санна кхин йолу республикаш хӀунда кхоьллина ю? Вуьш санна кхин йолу регионаш санна край, область аьлла хӀунда ца дитина? Дера ца дитина, вешан къоман хӀума вай Ӏалашдан вай аьтту беш кхоьллина ю иза. Вай къам да ца дайта. Чеченская республика аьлла. Вай вешан идентичность олу цунах, и я ца яйта, вешан культура я ца яйта, мотт ба ца байта, и Ӏалашбайта шаьш дехачу Ӏачу меттехь. ХӀинца аса вай меттан законо парламенто тӀеэцна яккхий паргӀатонаш ю вайна матта тӀехь йитина. Вай царах пайда оьцуш бац-кх. Масала, яртий, хӀинца хьо новкъа воьдучу хенахь хи делахь, кхин цхьацца топонимический цӀераш елахь, кхин уьш шайга нохчийн маттахь язъян еза аьлла бакъо йолуш дӀаяздина лаьтташ ду. Вай и тергал дан а ца до. ХӀора пачхьалкхан учрежденеш, тайп-тайпана организацеш, цуьнан вывескаш ур-атталла хаза язъян ма-еззара язйина, нохчийн маттахь ца хуьлу вай. И бовр бу бохург дац хьуна сан и. Нохчийн мотт бовр бац Дала мукъалахь. Тахана соьга хаьттича, нохчийн мотт латтош берш Ӏелам нах бу, дешна нах буй? Эшарш ю-кх вай лоькхуш йолу. Оцу дешначу наха и лоькхуш йолу эшарш нохчийн яцахьара, и нохчийн мотт тахана буьйцучул буьйцуш хир дацара вай. Ӏилманчаша чӀагӀдарехь, хӀора шина кӀиран чохь хӀокху дуьненахь цхьа мотт леш бу. Беллачу маттаца леш ду дин, къам а, шена амалца а, мехаллашца а, Ӏийр-дахаран башхаллашца а. Маттаца яккхало адамана кхечу адамех ша къасто шена тиллина, шен къоман а, шен ден-ненан а доьзалан цӀе. Велар, велхар, воккхавер, цатам маттаца билгалдало. Вайн мотт вайн тӀаьхьенна бовза а, бийца а луъун долу агӀо лахар тӀехь ду вайна. Цхьана бӀешарехь шозза-кхузза халонашца зуьйш латтош долчу вайх цецдуьйлуш хуьлу кхидолу къаьмнаш. Вай къоман доьналлех а, майраллех а, шек доцучу дуьненах сакъелуш даккхийдерах а. Шух Ӏама дезара кхидолу къаьмнаш бохуш, нахана масална далош долчу вайга мотт ца Ӏалашбалахь, и доьхна ду. Цхьана а хоуьйла дац и, вайна санна дика а, кӀорга а. Дала и хаа кхетам лойла вайна.